Sì, adesso ci sta, adesso ci sta Un saluto Abbiamo trovato di nuovo la mamma punk, sta dietro di me, facciamo finta di me La mamma, una foto, mi fai una foto con la mamma punk Faccio un saluto alla mamma punk, a tutti i figli punk Un saluto alla mamma punk, a tutti i figli punk Un saluto sui miei figli punk Da chi, da chi? Da, dalla mamma punk La vera mamma punk Un bacio, un bacio da mamma punk Un bacio, un bacio, un bacio Panky d'Italia, panky d'Italia Mi dovete solo invidiare Ciao Fa yeah, fa yeah, fa yeah Oh yeah